ayŏng adơi. Gơmơi kiăng pơđŭng đĭ asăp pơđŭng blŭ tơlơi ruă ruê hăng tơlơi răp tĭt mông. Kơ brơi kơ ƀôn sang ta, kơ tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng tơlơi čang tơguan hăng ƀing ih truh tơlơi tơnap tap. Yua anŭn tơlơi čang rơmang tơlơi čang tơguan anai, ƀing ih tơlơi tơnap tap kah ih thâo tơkir mơ̆ng bruă met wa. Ƀu djơ̆ gơmơi tăm pah ƀôdah ƀuah tơ ih abih mơta pang sa mơta kơ gơmơi ƀuh tơ ih dŏ lŏn čar kơnuk kơna ƀing rŏh. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa mơta lĕ kơ dŏ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê amăng tơpul bruă laih dơ̆ng ƀing tơpul mơtrŭn tui duah, tui ĕp, hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn đăm mơnuih, kiăng mơnuih tơlơi phiăn, hmâo tơlơi phiăn. Mơnuih tơlơi phiăn lĕ hmâo tơlơi phiăn lĕ. Jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ñu Yuan iâu là người dân bản địa. Yua anŭn tơlơi anai ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ lu tơpul mơkăn dơ̆ng. Arăng hmâo đing mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng či brơi kơ ană ƀôn sang ta tŭ ruah kơ ta pô. Ñu iâu anŭn, yêu cầu anŭn, bảo hộ anŭn, quyền tự quyết anŭn. Ƀơi anai quyền tự quyết anai ta kiăng. Hă anai ta dŏ mă bruă hă anai. Yua hơget lĕ kơ lĕ quyền tự quyết tơlơi anai lĕ yua kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah đa lĕ kiăng. Tui djă mă djơ̆ bruă kơ Yuan lĕ ñu dŏ, ñu tơ ơ kơ Yuan yơh. Tơdah ñu ƀu tơ ơ kơ Yuan ñu hmâo prăk ƀơ̆ng, ƀuh tơ ơ kơ Yuan. Pơ ană ƀôn sang. Anŭn arăng dŏ tŭ mơ̆ng anai pơ anăp lĕ arăng mă bruă iâu thưr kơ ană ƀôn sang. Lu tơpul, lu anih. Laih tơpul hă anih. Mơ̆ng anai lĕ. Kiăng dŏ hăng Yuan hă, ƀôdah hiư̆m pă. Ƀôdah brơi Yuan dŏ tơlơi phiăn, ñu khŏm tui kơ tơlơi phiăn ană ƀôn sang ta. Ñu iâu quyền tự quyết anŭn. Anŭn anai kâo kiăng răk akŏ ñu lĕ ñu čih anai. Page News, laih dơ̆ng akŏ ñu anai lĕ, nếu nhà nước Đêga cũng yêu cầu bảo hộ quyền tự quyết. Anŭn tơlơi anai ta truh kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp arăng brơi tơlơi anai hiư̆m pă mơ̆n. Anai tơlơi brơi tơ abih bang, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi tơ ih thâo pơmĭn. Ƀuh klă wơ̆t kơ mơi pô kar kaĭ mơ̆n. Sĭt ih thâo lĕ mơi kơ pô, mơi ƀu kiăng ôh, arăng dŏ sang ta mơ̆n, pơdjai ta mơ̆n, prai plơi pla ta, mă lŏn ala ta, ngă khua kơ ta, ta kăn kiăng lĕ mơ̆n anai. Yua anŭn. Pơ ñu mơ̆ng plơi pơkŏn anai čăm biêng ih kăl mơ̆n. Anŭn anai ta, anŭn ta kiăng quyền ta, tơlơi tui ta anai iâu quyền tự quyết anŭn. Quyền tự quyết, ta quyền ta kiăng lĕ. Arăng črông sai mơ̆ng anai pơ anăp ta lĕ abih bang ta mơ̆n wơ̆t. Mơ̆ng trung ương tŭ, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh tŭ, ñu trŭn pơ ta anai mơ̆ng anŭn arăng iâu pơƀut arăng tơña kơ ană ƀôn sang ta. Ta anăm huĭ, ta kơ hiăp lĕ pă. Hơdră anai hlâo drơi ñu 100 met wa, ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ƀu truh, yua ta anai ka djơ̆ hrơi mông. Yuan pia, Jrai ta lĕ hrơi mông kal ka lăp ôh. Yua dah hơnai ƀu djơ̆ riêng kơ sa kơpul ană ƀôn sang ta lu tơpul arăng pơkŏn arăng tơmă bruă hơnai. Sa, dua, kơ ană ƀôn sang ta lĕ ka hmâo tơlơi pơhiăp kơ ha jơlan ôh. Anŭn kâo lĕ hơnai 50 hăng kơdư 50 amăng ia. Yua anŭn anai dleh. Tơdah ta abih bang tơkai hăng kơdư hă, sosel đôč. Laih dơ̆ng tañ yơh, ta mă bruă ta gơ̆ kơ ta ƀu kiăng, ƀu kiăng ta anai tui hăng ƀing hrơi anai lŏ ur krao lŏ pă anih, ta klăk tih ƀun jui dih. Tơlơi anŭn ñu kiăng yơh. Yua anŭn anai kâo brơi răk tơ ih biă kơ tơlơi phiăn, kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, các yêu cầu về văn hóa, tôn giáo người Thượng Tây Nguyên lâu nay vẫn bị xâm phạm khi tôn giáo chỉ được tự do trong khuôn khổ theo ý Đảng. Ƀu yơh. Mơ̆ng hlâo dih. Văn hóa ta ñu lui kơ ih kơ̆t, ih thâo văn hóa ta. Văn hóa phong tục tập quán ta anai. Ñu sua ih mơ̆n, ñu ƀu brơi ih ngă yang ñu lĕ. Laih dơ̆ng hơnai ngă yang ta anai, ayun suang, ƀu djơ̆ ayun suang kơ ană ƀôn sang ta pô. Ayun suang kiăng đơ̆k. Tơlơi Yuan ñu ngă anai. Ngă msĕ suang čeo anŭn dơ̆ng, ngă čeo ƀu yơh. Ngă cải lương dơ̆ng suang dơ̆ng tơ ñu. Ană Jrai ñu pơhrăm pơ Jrai ta anŭn yơh. Anŭn ñu tự sua ñu iâu anŭn văn hóa ta. Brơi ta ƀuh klă anŭn. Gah Đê, gah Jrai lĕ suang, gah Đê lĕ kơdŏ. Kơdŏ lĕ ƀu djơ̆ kơdŏ msĕ anŭn tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang. Kơdŏ lĕ kơdŏ tơlơi Yuan ñu, ih ƀuh yơh. Tơlơi kơdŏ anŭn ană ƀôn sang ta lĕ Jrai msĕ, Đê msĕ mơ̆n. Kơdŏ čing Arab ñu mơ̆n thê mơ̆n. Kơdŏ čing Phung hơđeh anŭn dê mơ̆n. Hmâo pă anŭn tơlơi kơdŏ. Pă črăn ană suang. Tơlơi anŭn anŭn ta phung tŭk, tơlơi tập quán ta anŭn, ta hmâo lui ôh. Ñu anŭn anai ñu hơnai ñu kiăng huă hĭ, ñu lui pĭ păng, ñu brư̆ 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 ñu lăm tơi lăm tơi. Ƀôdah ñu ta mă văn hóa ñu anai yơh. Ƀuh yơh. Ñu lĕ gih suang anŭn ƀu hiam ôh gih suang. Suang tơ anai kah suang djơ̆ tơlơi phiăn anai, anai ta ƀuh yơh. Ñu mă anŭn kah ñu mă tơlơi ta suang, mă tơlơi ta yun suang hăng tơ ñu lĕ. Ñu pia brơi anai ƀuh yơh, mơnuih mơi ñu lĕ. Ayŏng adơi mơi, amĭ ama mơi anai ñu lĕ ƀuh yơh. Hŏng tŭk mơi. Tơ anŭn. Samơ̆ ñu ngă tơ anŭn pơ arăng tơña lăm pơ ih lĕ phung tŭk ih tập quán ih pơ tơlơi hiăp ih. Ƀơi anŭn ñu ƀu thâo anŭn ngă. Yua anŭn hơnai ta anăm lĕ tơlơi soh tơ ñu. Laih dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n. Mă mơ̆ng hlâo dih, truh ră anai, tơlơi đaŏ. Tơnap tap yơh, kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng, tơlơi đaŏ, kiăng tơ kơ ñu pô đôč. Kiăng tơ kơ đảng ñu, theo ý đảng ñu lĕ, ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn tất cả ñu lĕ tôn giáo ñu lĕ đều bình đẳng trước pháp luật. Ñu tính tôn giáo lĕ đều bình đẳng trước pháp luật nhỉ? Ƀôdah đều bình đẳng trước pháp luật, hiư̆m mă bình đẳng ñu. Hơnai ƀuh mơ̆ ñu brơi bình đẳng mơ̆. Đaŏ kơ ñu ñu brơi. Pơ đaŏ kơ dih đaŏ kơ anai ñu brơi. Tơlơi đaŏ tui ta ƀuh hơnai lĕ mĕt wa. Tơlơi đaŏ. Ih đaŏ tŭ, đaŏ tŭ. Đaŏ ƀai djơ̆ anŭn, ană plơi pla ñu nao tơlơi đaŏ anŭn. Ih ƀu kăn pơgŏ lăng mơ̆n, mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu hmâo mơ̆n. Theo hoặc không theo. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ngă mơ̆n anŭn, ñu mơ̆ng ngă anŭn ôh, ñu pơgŏ hơnai. Ñu lĕ ih đaŏ kơ mơi kah mơi brơi ih vay vốn, ih ƀuh yơh. Ih đaŏ kơ mơi kah mơi brơi tơlơi rơngai kơ ih. Ih ƀuh yơh. Lu črăn lian anai, brơi ih ƀuh klă thâo phiăn. Anai ñu tơlơi kâo pơhiăp anai, anai mĕt wa ayŏng adơi ta anŭn. Ƀuh lu tơlơi thâo tơlơi rơgơi, samơ̆ ih či ngă, či hiăp ƀu khĭn ôh. Ih ƀuh laih tơlơi anai. Đaŏ, đaŏ kơ kiăng tơ ñu pô đôč. Đaŏ lĕ đaŏ tơ ñu kơ wai lăng. Yua hơget ñu wai lăng, ñu mơ̆ ñu wai lăng, ñu kiăng ih đaŏ ih dih sĭt. Ñu wai lăng prăk ih mĕt wa, ñu wai lăng pran ih. Ih thâo mơ̆ pă ih hmâo prăk, ih đaŏ, ih mŭt sang jơnum ñu. Mơ̆ ih mŭt ñu kiăng krê hiư̆m pă, rĭm blan ih khŏm či prăk ñu. Mơ̆ tơ ñu 100.000. 60 kơ ñu, 40 kơ ih, ih ƀuh yơh. Lui mă sang jơnum. Pơ lu ƀiă ană čô mơ̆ lĕ đaŏ ih dih anŭn. Mă prŏng hrơi sa tơ hrơi năm anŭn lĕ. Hmâo yơh ta kiăng ngŏp yơh ih dih, ta kiăng jơhul pran jua anŭn. Prăk anŭn abih bang prăk anŭn tuh tơ ñu, susah luč. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anai yơh ta ƀu kiăng. Pơ ta ană ƀôn ƀin ta lĕ, ană Jrai pê djuai hrĕt ta lĕ. Sang dŏ kăn hmâo. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kăn djăp, ngă hma ngă pơ kơ ñu mơ̆n. Pĕ apui điện pĕ pơ kơ ñu mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Ia tuh pơ kơ ñu mơ̆n. Ta kơnơ̆ng ƀơ̆ng kuat lăm drŏng ƀu drŏng rin ƀu rin găp djai ƀu djai găp ƀap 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 anai yơh. Anŭn hơnai ta ƀrư̆ lŏn ala ta abih lĕ ti nao. Ơ mĕt wa, anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh klă, anai thâo phiăn kơ tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna ƀing Yuan. Biă mă ñu mơi dŏ anih ataih anai kơ̆t mơi kiăng, mơi kơnơ̆ng mơi đuaĭ čar rơngiao, mơi tơlơi pih ƀơ̆ng, mơi pô, anai dih dih, yua kơ̆t lĕ. Mơi ƀuh kơ bruă ngă tơlơi hơdip ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ. Mơi ƀu năm añ ôh. Lŏn ala pih mơi đuaĭ yua kơ lŏn ala. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kiăng pơdrŏng sah ôh ayŏng adơi mĕt wa. Tah kiăng pơdrŏng sah anŭn mơ̆n pơdrŏng sah. Dŏ pla pla dih, ih ƀu năm mă bruă dih pla plôm pla plơi, ih tui mơ̆ hơdip. Hơdip kuah tlam đôč, samơ̆ ih lĕ kiăng pơdrŏng ƀu thâo pô. Mơi anai kiăng tlaih kơ ană ƀôn sang ta tơbiă đuaĭ mơ̆ng phung rŏh. Lĕ kơ ană ƀôn sang ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, hmâo sang jơnum ta pô. Plơi pla ta pô, khua plơi ta pô. Anŭn yơh mơi tơngă ră anai. Laih dơ̆ng anai ñu lĕ dơ̆ng. Črăn dua ñu lĕ anai. Mơ̆ng kơ anai ñu lĕ anai, anai anŭn akŏ ñu lĕ anŭn. Lâu nay vẫn bị ñu xâm phạm vì tôn giáo, chỉ được tự do trong khuôn khổ theo ý Đảng. Ví dụ anai dơ̆ng ñu lĕ theo nguyên tắc tự quyết, người dân các nước từng bị chiếm đoạt hoặc những người trong nước địa phương, nhiều người bị hành hạ, đi tù vì quyền bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh yơh. Lu lu mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơngai ăt nao sang rơ̆ mơ̆n. Ƀu djơ̆ lĕ hmâo quyền kiăng nao pơ rơngiao kơ ăt kiăng hmâo pơ anih tơlơi phiăn ñu mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă ñu brơi. Luật tơlơi phiăn ƀu lĕ ta ñu čih hiến pháp anai hiam pơmă yơh. Ih lăng hiến pháp ñu. Hiến pháp 2013, ih ƀuh yơh. Hiam pơsô. Hmâo mơ̆n anai ñu hiến pháp ñu thậm chí anŭn hiến pháp ñu anai ñu ka ƀu thực hiện ôh. Ñu huĭ hĭ gơ̆, ñu mă tơlơi phiăn kăn ñu tŭ. Laih dơ̆ng hiến pháp ñu čih hmâo laih mơ̆n anŭn. Ñu ƀu thực hiện lŏ kơ tơlơi phiăn ôh. Laih dơ̆ng ñu thực hiện kơ luật rừng ñu pô. Yuan pia anŭn luật trâu bò, ƀu yơh. Luật con người mơ̆ mă ñu luật trâu bò gơ̆. Ƀing cộng sản anai, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ pơdơ̆ng đĭ hăng tơlơi pơhiăp. Tơ mơi dŏ anai taih kơ̆t mơ̆ huĭ. Tơdah ñu lĕ ih kơ kăp brơi hră kơ mơi. Mơi brơi, mơi mơ̆ huĭ ôh. Wơ̆t kơ hră UN kơ mơi. Wơ̆t công khai tơlơi mơi tơ tring kơ mơi. Mơi công khai kơ ñu. Tơdah ñu kiăng mơi pơit. Kơ̆t mơ̆ huĭ. Mơi hmâo xâm lược, hmâo xâm lăng ôh. Mơi anai kăn pơdjai mơnuih kơ ƀing Yuan ñu lĕ. Mơi mơ̆ huĭ ayŏng adơi met wa. Anŭn brơi ih thâo. Anŭn ayŏng adơi ta lĕ ƀuh huĭ kơ huĭ, huĭ công an. Hiư̆m huĭ công an, huĭ kơ̆t. Tơdah ñu kiăng rơmă kơ mơi pơ anai mơ̆n, ñu đĭ rơdêh mơ̆ng dih pơ anai anŭn 30 phút. Mơ̆ng Sài Gòn dih truh yơh pơ Thái dih. Ñu rơmă mơ̆n tơdah ñu ƀuh, ñu thâo ñu sŏng mă kơ mơi. Yua kơ̆t ñu sŏng mă, ñu soh ayŏng adơi. Kơnơ̆ng ñu groh mơ̆ng ih anai yơh. Sa lĕ ñu soh. Ñu soh tơlơi phiăn ană mơnuih, dua lĕ ñu mă lŏn ala ñu čăm piêng ih ƀuh yơh. Tui kơ mơi pô lu ayŏng ƀu djơ̆ hơčâo kâo lĕ lu ayŏng adơi mơkăn dơ̆ng. Yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi đaŏ, mơi đuaĭ. Mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ yua kơ pơdjai tơ ñu, yua tơlơi khủng bố tơ ñu. Mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ mơi yua mơi nao sua lŏn ala ñu Hà Nội ôh ayŏng adơi met wa. Anŭn brơi ană ƀôn sang ta thâo pơñen ƀuh klă, ih lăng, anăm lăng prăk meh kơ ñu pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi lu mơta mơi kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta thâo klă, ƀuh pơñen. Laih dơ̆ng anai dơ̆ng. Ñu lĕ anŭn, hãy đừng từng phải chịu áp bức nặng nề, có quyền tự do quyết định chính phủ tương lai và địa vị của chúng mình trong quốc tế được chấp thuận những người Thượng đang đấu tranh. Yua anŭn tơlơi anai pih păng bruă ƀăng tơpul quốc tế lĕ kiăng ta mă bruă hơnai lĕ lu tơlơi tơnap tap laih dơ̆ng hăng tơlơi dlăng. Hơnai arăng sắp duyệt hơnai arăng ta mă bruă. Tơlơi pơhing anai lĕ ñu yua mơi mă anai lăng kơ ha Đài Á Châu Tự Do. Page News kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Arăng mơ̆ lui hrơi mông kơ ñu. Yuan ñu hil mơ̆ kơ ñu, ƀing Yuan hải ngoại dih. Ka ƀu lĕ kơ ană ƀôn sang ană čing črê đe pơnar ta. Anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang, anai hlâo pih mông laih biă mă mơ̆ lu mơnit mơi kiăng rơwe ană ƀôn sang ta. Hăng tơlơi anŭn mơi kiăng ih hmâo tơpă pran jua gir. Hăng tơlơi pơdah đĭ kơ̆t bruă ih kiăng anăm pơdŏp. Tơlơi anai kơ mơi hŏk mơak mơi dŏ ƀơi tlôn tơ ih, mơi hmâo lui ih dŏ čan păn ôh. Wơ̆t tơlơi dêh dlan, wơ̆t tơlơi tơnap tap. Mơi čah mơ̆ hiăp ih laih lĕ mơi mă kơdŭm tơlơi phiăn rơngă sat. Tui ih vô ni ih thâo mơ̆. Yuan ñu tăm ih nao thăm nuôi glăk mông dŏ arăng xét xử anŭn. Thăm nuôi brơi 4 triệu ƀơi Yuan sơkai ñu yua anŭn. Ƀing đaŏ gah khŏp, gah Yuan đaŏ gah ñu anŭn. Ñu djru lăng ih vô ni kơ hmâo tơlơi soh jing. Ñu pơyơr kơ 4 triệu ih ƀuh yơh. Ka ƀu lĕ ôh ană ƀôn sang ta, ƀôn sang ta, ta hŏk, ta pơyơr ñu mă, ta dăng Yuan ñu ƀu khĭn ngă ih ƀuh yơh. Anŭn ta yua ñu phân biệt chủng tộc, pih păng, ñu ƀu khĭn ngă. Yuan ñu pô ñu pha, ñu ngă. Bơ ană črê pê ta hiư̆m pă. Ih nao pơyơr hă drơi kăm sĭn ñu mă krư̆ ih mơ̆n. Yuan ñu hiư̆m pă nao pơyơr prăk. Ƀơi anih nao arăng xét xử anŭn yơh. Djru ih vô ni anai, yua ih vô sang anŏ ih vô ni tơnap tap ƀuh yơh. Anŭn, tơlơi kơdơ̆ng ƀing Yuan anai. Ƀuh, ƀing Yuan anai hmâo đảng cộng sản, đảng dăng đảng ñu mơ̆n. Eo ču dăng eo ču mơ̆n, ăt ñu hil mơ̆ ngă ƀu djơ̆ ƀuh yơh. Anŭn pih păng bruă kơ ană ƀôn sang, pih păng ta anăm lăng ôh kơ tơ ñu. Pih păng bruă kơ đấu tranh yơh. Pơdơ̆ng hăng tơlơi kih kăl, mơ̆ huĭ ñu săm ta. Mơi dŏ anai taih mơ̆ kơ. Khă dăng yua mơi dŏ mơ̆ khă.